Ekkuare diyan tak gorí aidde, buta diyan tak gorí aidde, dhoóñr but. Yá, ehón yián ekkán uththí niye aijja. 10 mac 8 tarík roibar, aijja roibar no na? Aijja roibar na? Aijja roibar. Iín zor oder boiyaré giyé beci, endilla mazé manúic aái zargói diya. Iín Zaidongor, Zaidongor boli farar bole, Zaidongor, Zaidongor. Óile yián de ekkán uththí niya, yián uththí diya, yián háli, yián óde, yián yá ekkuar diyan but lattá dengóri aidde, aró diyan tinnán asé bole. Iín beggún aái zargói diriya. Iín endilla zor keén óibo de. Hálot endilla, zor beci, manúic endilla gorí aái zargói diya. Endilla zor ma, tuáñra kiyólla aái zargói, hoóde ítara hoóde añára eçé loitto no detto, añára ar no dehí. Moille foñsot mori zaiyum, biyam hoiyé aiyé de bóle ya. Aile fafo, ze hono mikká zaito no der bóle. Te keén goríba de, beggúnottú? No. Aijja roibar, 10 mac 8 tarík roibar ya, roibare 2 baze. 2 baze ítara uçór gai diriya. Kali ke dahá zai, yián dahá zai. Hé, hé, yián no, yián no, yián no, uçí zaibo. Yián te but uththí diri.